Allô, allô. Nniɣ-d azul fell-awen, azul fell-akent. Donc, ad as-nini Dda Sliman akked madame-is, ad as-nini يعطيكم الصحة pour nous avoir invités, i wakken ad neḥḍer i lqeɛda-agi familiale charmante. À l'occasion. Ssehra-agi kana, neɣ lqeɛda-agi, neɣ timlilit-agi. Bon, attan temlal tasa d wi turew, il y a que vraiment des gens qui me sont très chers qui sont là. Merci. C'est-à-dire, voilà. C'est réciproque. C'est réciproque. C'est très important pour moi, على خاطر la ttmektayeɣ irkul temẓi-w, ça me rappelle beaucoup de choses. Dɣa lqeɛda-agi kana, neɣ timlilit-agi, ad tt-hduɣ i mmi-s n mmi Elias. Alors, tura, je crois qu'il va rentrer le mois de septembre-agi à la maternelle. Allah ibarek. Donc cette soirée lui est dédiée. Cette soirée lui est dédiée. Toute la soirée. Et je vais féliciter mademoiselle Hana Amellal pour l'obtention de sa licence. Allah ibarek. Voilà. Hana. Donc, bṣeḥḥa u lehna fell-asen. Donc, atan ass-agi, donc, di lqeɛda-agi n wass-agi, ad ilin parmi nous des artistes de grand nom, dont je cite Monsieur Adjroud El Hassan, ad yili yid-neɣ Monsieur Ḥusin Waḥyun, غني عن التعريف, ad yili yid-neɣ Kusayla Kemmal, ad yili, bien sûr, normalement, deg-s i ilaq ad nezwir Dda Sliman, puisque c'est lui le doyen des artistes n dagi n At Yanni. Il faut pas qu'on l'oublie. Il faut toujours ad t-id-nesmektay, toujours ad as-nettarra tajmilt. Mkul tiɣimit ad neqqim yid-k tajmilt a Dda Sliman. Akka, parce que mkul tiɣimit yid-k d leḥfaḍa. Donc, a Dda Sliman, ad ak-iniɣ teɣzi n leɛmer, ad ak-iṭṭef Rebbi afus. Tura, pour commencer, donc, lqeɛda-agi-nneɣ, atan yid-neɣ Aḥsen Aǧrud, i d aɣ-d-yusan seg Waḍiyen, ula d netta, c'est parmi les anciens, ibda ccna zik, balak en 79, non, 78, ad as-nefk kan awal akka kan uqbel ad ibdu. Ɛeslama-k a Dda Ḥsen dagi gar-aneɣ. Allah iselmek, mselxir fell-awen. Voilà. Ncallah, ccɣel amerbuḥ. Ṣṣeḥḥa d lehna-nsen i warrac-agi. I warrac-agi. Daɣen ur ntettu ara, yella xali Ryaḍ. Bon, bien sûr, nekk atan ur ttuɣ ara iman-iw, puisque nekk i la d-iheddren, non. Ncallah ad nesɛeddi taswiɛt yelhan. Ncallah. Donc, a Dda Ḥsen, ma yella akka kan, juste ad nesmekti lǧameɛ-agi, et puis ad nesmekti wigad i la ɣ-d-ittwalin à travers les réseaux sociaux, parce que j'en suis sûr belli que llan kra n les correspondants dagi, رجال الخفاء، نساء الخفاء, i la yettggan, i la ɣ-d-walin ansi nniḍen. Donc, Dda Ḥsen Aǧrud, ma nezmer akken akka s tewzel kan, melmi i d-iḍegger taqejjirt-is s annar-agi n ccna? En 1900 zik-nni. Ad nebdu ameslay. Ah, c'est court, c'est court, juste kan pour, c'est un petit prélude kan. Un petit prélude. Bon, tasfift tamezwarut, en 1979. Allah ibarek. Donc, syin-a i yebda umecwar n Aǧrud Lḥasen ccna. Donc, ur k-qqareɣ ara awal atan ɣur-k, ad k-iniɣ asawaḍ atan ar ɣur-k, agiṭar gar ifassen-ik, ṛṛay d ṛṛay-ik. Ad nexdem snat tejmilin en même temps. Ad s-txebber n Zerruq Ɛlawa, ad nekcem di Lḥesnawi. Voilà. Ay afrux a mmi-s n lḥara. Abrid-ik yeḍher, yak tura ferzen lumuṛ. Rrux a mmi-s n lḥar. Abrid-ik yeḍher, yak tura ferzen lumuṛ. Aselmi f tarwa n Ǧerǧer, siweḍ-asen lexber, ya lfahem ttmeyyiz lehdur. Ama nedder ad iḍul leɛmer, yamma ass-a nemẓer, ama nemmut akka aɣ-teččur. Ccreɣ tiqbayliyin, ad ṭṭaɛa d zzin. La ttɣennan ccuɛara. Ay igerrujen n tudrin, ass-a teskurin. Deg wul teǧǧamt-d liman. Lḥesnawi yettleḥḥini ɣef tgujilin. Iɛic Rebbi merra. Ṣebremt neẓra. Ḥemmel-ikent Rebbi yeẓra. Ṣebremt neẓra. Ɣur-kent lḥeqq lebla lhedra. Lxedɛa ma d-ɛeddin, leǧwahi n tmeddit. Ad nnejmaɛent deg lḥara. Tin yesɛan lwali temmekti-t, imeṭṭi talwit. Ur yesrekb-it-id leḥrama. Teqqar-as lɣerba tewwi-t, ddunit tewwet-it. Ruḥ nḍeɛ d lexsara. Lferq yuɣal d lemḍerra. Ddunit yid-kent tewzen, asḥibbit yergazen. D lǧennet s lɛibara. Ad d-yerr Rebbi iɣriben si tmura ibeɛden. Leḥzen ad yuɣal s